Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sebelum kita membaca ini kitab sifat 20, sama-sama kita seberataan semuanya membaca Astaghfirullahaladzim 3 kali, dan juga kita membaca Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah 3 kali. Mudah-mudahan dengan berkat dibacanya itu semua, kita seberataan diampuni segala dosa kita, dosa keluarga kita, dosa orang tua kita, dan juga dosa seluruh muslimin wal muslimat yang zahir juga yang batin. Dan mudah-mudahan dengan berkah dibacanya itu berataan, kita selamat dunia juga selamat di akhirat beserta muslimin wal muslimat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam ala bihi ma nawa wa fi salafina salih wa bihi sanadun ilaihi wa masyayikhina wa muallimina wa ustadina wa walidina wa ajdadina wa li jaddatina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa azim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina. Subhanak la ilma lana, subhanak la ilma lana, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihim bid-dairaini amin. Mutakallimun, sifat Allah Ta'ala yang ke-20. Mutakallimun artinya berkata-kata Allah Ta'ala. Wajib Allah Ta'ala mempunyai sifat berkata-kata. Lawannya abkamun, artinya yang bisu. Maka mustahil ia Allah yang bisu. Wajib Allah Ta'ala itu berkata-kata. Dalilnya seperti dalil kalam jua adanya yang di dalam Al-Quran. Wa kallamallahu Musa taklima, dan berkata-kata Allah Ta'ala akan Nabi Musa dengan kesempurnaan kata-katanya juga. Nah itulah dia. Nah jadi ini malam kita sedikitlah membahas di dalam kitab sifat 20 tentang masalah sifatnya Allah Ta'ala.
yaitu sifat mutakallimun, sifat Allah Ta'ala berkata-kata. Wajib bagi kita seberataan, wajib bagi kita berataan, yakin sidin bersifat mutakallimun, sidin bersifat berkata-kata. Nah, berkata-katanya Allah Ta'ala kada sama nang kaya kita. Nah, adapun si kita berkata-kata dengan bibir, dengan lidah, ya kan gitu. Nah, adapun Allah bukan dengan itu. Mustahil Allah Ta'ala berkata-katanya sama dengan makhluk, mustahil. Nah, itu nang kita wajib yakini, itu nang kita wajib ketahui itu. Jadi kada boleh kita mensamakan kata-katanya Allah dengan perkataannya makhluk, kada boleh lah, kada boleh. Kenapa jadi dikisahkan bahwa kita wajib percaya Allah Ta'ala itu berkata-kata? Karena di dalam perkataannya itu terdapat kisah suruhnya, kisah tegahnya, kisah janjinya, kisah-kisah yang baik-baik di dalam situ sebenarnya. Makanya karena di dalam kitab-kitab yang lain itu sifat mutakallimun atau sifat kalam itu ta'alluq, itu kena berkaitan dengan sifat ilmu. Nah, jadi kalau seandainya kita percaya dengan sifat kalamnya Allah, di mana ada kalamnya Allah, di situ ada ilmunya. Itulah artinya. Sebagai contoh yang kita tahu nih, kalamnya Allah itu ya Quran. Nah, di Quran itu dikisahkan, kita ambil satu contoh, satu ayat. Apa itu ya? Bismillahirrahmanirrahim. Itu satu ayat tuh. Satu ayat nang dahulu ayat itu diutarakan, dibicarakan, disalin, dilisankan oleh Nabi kita Nabi Muhammad. Nah, kita paham ini dengan nama Allah. Dengan nama Allah nang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Nah, di dalamnya itu ada ilmu tuh. Ilmunya apa? Allah itu Maha Pengasih, Allah itu Maha Penyayang. Nah, bukannya Allah nang berucap Bismillahirrahmanirrahim itu lain lah. Lain kadanya berucap Bismillahirrahmanirrahim Allah ada berucap kayak itu, cuman melewati Nabi mau ucapkan itu. Nah, itulah paham eleh biarlah, insyaallah paham insyaallah paham. Jadi di dalam kalimatnya Quran, nah itu nang azaliyun, itu nang qadamiyun, itu nang sudah mulai terdahulu, itu nang qadim, itu nang kada lagi bisa berubah. Jadi semua apa yang ada di dalam Quran itu kalamnya Allah. Cuman kalamnya Allah berbahasanya Rasulullah, berbahasanya Nabi kita Nabi Muhammad. Nah, isi nang di dalamnya itu ngarannya qadim. Isi nang di dalamnya itu ngarannya azaliyun. Itulah dia. Nah, kada boleh kita katakan bahwa itu Quran itu Allah Ta'ala nang berkata-kata Quran, kada boleh. Bukan bahasa Quran Allah tu berkata-kata. La harfin wala bisautin di dalam kitab tu. Allah Ta'ala berkata-kata bukan berhuruf, bukan juga bersuara. Mustahil Allah tu berhuruf bersuara. Nah, cuman si kitanya supaya paham lawan Allah, paham dengan kedudukan sidin, lalu diadakannya utusan sidin yaitu Rasulullah. Nah, Rasulullahnya itu menyampaikannya dengan risalah yaitu Quran, yaitu Taurat, yaitu Injil, yaitu suhuf-suhuf. Nah, di suhuf situ ada terdapat kalamnya Allah Ta'ala. Itulah bian, ada terdapat pesannya Allah Ta'ala. Nah, kayak itu tuh maksudnya adalah. Nah, pesan yang di dalam itu kada pernah berubah. Kalamnya Allah Ta'ala yang di dalamnya itu kada pernah berubah. Jika contoh Quran, apapun yang di dalam Quran kada bisa berubah dan kada boleh juga dirubah. Nah, sama pun juga di Taurat kayak itu juga, sama pun juga di Injil kayak itu juga, sama juga di suhuf-suhufnya Nabi Ibrahim, Nabi Syis, nabi-nabi yang lain pun kada berubah juga. Kan itu telah ya. Jadi kita yakin harusnya kayak itu. Nah, itu yakin kita harusnya bahwa Allah Ta'ala itu berisi sifat mutakallimun. Nah, mutakallimunnya sidin ada sama kayak makhluk. Ya kalau lah kada sama kayak makhluk. Menjelaskan lah biarlah. Insyaallah buat ini paham dahulu insyaallah. Mudah-mudahan kita dipahamkan lawan Allah Ta'ala. Mudah-mudahan. Ya Allah Ta'ala, kita yakin luar biasa sidin itu mempunyai sifat kesempurnaan dan kadada mempunyai sifat yang tiada layak.
dan kadada mempunyai sifat tercela di Allah Ta'ala tuh kadada. Jadi seandainya contoh kita samakan Allah Ta'ala bersuara kayak kita, itu ngaruhnya sifat tercelanya Allah. Atau kita pulang mencontohkan Allah Ta'ala tuh suaranya nang kayak angin ya, kadang mungkin mustahil Allah tuh kayak angin. Atau suara Allah Ta'ala tuh nang kayak gorila umpama, nang kayak harimau jar ganas suara Allah Ta'ala, kadang kayak itu juga. Jadi apa aja makhluknya kada sama kayak Allah suaranya, kada sama kayak Allah berkalamnya, kada sama lah, kada sama. Nah kenapa jadi Quran tuh ada itu Bang? Supaya ada suruhnya, supaya ada tegahnya, supaya ada pulang janjinya. Jadi orang tahu mana janjinya Allah, mana suruhnya Allah, di mana itu di Quran. Nah itulah biar di Quran. Nah itu mudah-mudahan kita paham. Insyaallah buat ini paham lah. Paham insyaallah. Nah jadi Quran. Nah jadi Quran itu bujur-bujur daripada suruhnya Allah, bujur-bujur daripada tegahnya Allah. Tegah tu larangan lah biar. Jaka contoh suruhnya Allah nang di dalam Quran tu nang artinya aja. Apa jar? Siapa orang nang beriman, jua beramal soleh, beramalnya bujur, bakal kena dibariinya surga. Nang surga itu nang di bawahnya terdiri daripada sungai-sungai nang mengalir. Kan kayak itu toh di Quran toh. Nah, amun seandainya itu bujuran di Quran, berarti bujuran toh. Kadang mungkin bisa berubah itu. Itu di Quran. Kita yakin Quran itu bujur oleh beriman kita lawan si Quran itu. Nah, itu sebagai contohnya Quran. Nah, sebagai lagi contohnya Taurat kah atau Injil kah atau Zabur, semuanya tuh bujur. Kada salah. Kada salah. Kada salah. Kada salah. Apa aja falaisa bisautin yuhdusu minin silalin hawa. Berkata-katanya Allah Ta'ala tiada suara yang mendatang dan daripada keluar nafas dan daripada berdampak berbenturan benda. Itu kata itu Allah Ta'ala. Jadi bukan dari nafas, bukan dari sentuhan bibir, bukan dari getaran benda. Nah bukan gitu. Suara Allah, kalamnya Allah kadang kayak itu. Ya. Itu kalamnya Allah. Nah itu wajib nang kita yakin itu. Terakhir nih, yang 20 nih kita yakini kayak itu. Kita yakini, mudah-mudahan yakin kita lah. Mudah-mudahan yakin kita. Bagus siapang dihafal lah sifat 20 nih. Nya walau seandainya kada paham jadi guru, yang penting dihafal dulu. Nya kalau seandainya sudah dihafal, siapa tahu barangkali mudah-mudahan berkat menghafal itu kena bisa tahu isi nang dihafal itu kena. Ada salahnya lah dihafal lah. Yang toha kan nang anom kan nya kada jadi masalah juga. Nya kada kalau nang anom aja nang harus menghafal, toha kada usah menghafal lagi jar. Kada kayak itu. Nang ngaran ini sifat Allah Taala kada ada expire-nya. Kada ada expire kai-kai ga gigi ompong habis umpamanya kada jadi masalah menghafal ya kalau dihafal. Apa aja sesuatu kebaikan apabila itu inya kuat hendak menghafal. Jikalau kebaikan itu sifat 20 atau kebaikan itu Quran, seandainya inya atau kada sing hafalan mati inya. Nah jadi guru kena nang di pas inya mati kena dalam kubur, jadi guru kena malaikat tu diulahkan guru kena masuk ke dalam kubur inya melajari apa nangnya semalam kada hafal. Nah itu keuntungannya. Jadi malaikat nung kanangkil tuh belum lagi datang untuk menemuinya. Itu kehebatan orang nang hendak menghafal. Apakah nang dihafal? Jaka contoh sifat 20, jaka contoh Quran. Itu boleh aja juga. Quran tuh bagus aja jadi hafal. Berniat kita hendak menghafal, jaka contoh Quran nih. Berniat hendak menghafal Quran. Biar aja tuha kada jadi masalah. Anu jah ulun ni kada pahafalan umpamanya nih. Kalau segin Quran buku hutang juga kadang bisa kada ingat juga aja. Umpama kayak itu tak kata apa? Apa lihat? Begamatan maha balik. Ayo ja keuntungannya itu. Amun seandainya mati tuh kada sing hafalan juga. Kena dianukan lawan Allah Taala guru kena. Yaitu malaikat diandalkan hafal kenanya dalam kubur. Amunnya menghafal Quran dalam kubur kira-kira nyaman kalau kira-kira amannya tuh insyaallah lah kira-kira ya Allah. Jadi mudah-mudahan ya kalau kita bisa mengamalkan sifat mutakallimun Allah Ta'ala. Nah, salah satunya di dalam kitab sifat 20 Habib Utsman Batawi bahwa kita disuruh banyak-banyak membaca Al-Quran. Banyak-banyak membaca Al-Quran. Barangkali seandainya kita masih belum paham
artinya barang tajwidnya ya. Kalau seandainya tajwidnya masih lepas, masih kada tahu juga barang makhrajnya. Seandainya makhrajnya kada tahu juga barang panjang pendeknya dulu. Seandainya panjang pendeknya kada kawa juga, sembarang penting umpat aja dulu, penting umpat, niatnya belajar selesai. Seandainya salah pun dimaafkan karena niat belajar. Lah karena niatnya belajar, ada apa-apa, jangan takutan. Yang penting ada kemauan, yang penting ada kehendak. Ya kehendak itu hidayah alamnya. Ya dalam kitab tuh seandainya ada hati orang yang Islam, orangnya tuh beriman, diberi kehendak kesan menggawi kebaikan. Ya contoh kebaikan tuh hendak belajar Quran. Ya contoh kebaikan tuh hendak belajar sembahyang nang bujur, atau hendak nang lain kebaikan. Oh berarti orang tuh dibukakan Allah Ta'ala hati nang rigat tuh, hati nang kotor ada hulunya tuh dibersihkan Allah Ta'ala, karena ada bisi kehendak nang baik-baik itu. Nah seandainya kita tuh ada bisi kehendak itu, pertahankan kehendak atau dikukuati kehendaknya itu. Jangan diundur-undur, jangan dilambatkan, jangan dikukuati kehendak itu. Itu alhamdulillah ilham tuh pemberian yang luar biasa daripada Allah Ta'ala tuh. Lebih ganal daripada pemberian dunia. Lebih ganal. Apalagi itu orang hendak bujur-bujur belajar Al-Quran, ya luar biasanya Al-Quran. Apa aja tuba li ummatin yunzalu alaih. Untung ujar malaikat-malaikat yang ada di langit tuh, orang nang diturunkan ini Quran. Untung benar. Jadi rugilah seandainya kita hidup, kita ini belum bisa menghabiskan membaca Quran mulai awal sampai ke akhir. Sayang benar. Jadi seandainya belum belajar Quran, tampulu masih ada nafas ya, tampulu masih ada. Tapi insyaallah bubuhan biar ini mau ya kalau insyaallah berapa kali khatam sudah ya kalau apa aja di dalam hadis ya, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qara'al Qur'ana thumma ra'a anna ahadan utiya afdala mimma utiya faqad istasghara ma azzamahu Allah Ta'ala. Barang siapa nang ia membaca Al-Qur'an. Nah kemudian yang membaca Al-Quran tadi melihat orang lain dilihatnya bahwa si orang itu ujar lebih bagus daripada inya nang membaca Al-Quran. Jaka contoh si dirinya sendiri itu membaca Quran, lalu orang dilihatnya orang tuh ujar sugih, orang tuh bisi otok, orang tuh bisa macam-macam. Nah adapun si inya nang membaca Quran ini miskin kasihan. Lalu si inya tadi menganggap si orang tuh lebih baik daripada inya nang membaca Quran. Apa jawabnya? Faqadistasghara, maka sungguh inya mengecilkan dengan apa-apa nang Allah besarkan ke diri inya. Inya tuh kadang merasa bahwa pembacaan Quran itu lebih besar daripada pemberian orang itu. Itu jadi syukur benar orang nang bisa membaca Quran tuh, syukur. Pasehnya membaca Quran tuh syukur benar. Kalah orang langsung gitu, kalah. Sampai dikisahkan siapa Imam Ahmad ibn Hanbal, sugihnya orang kena di akhirat orang tuh nang banyak membaca Al-Quran. Jadi tergantung orangnya aja lagi. Amun seandainya orang tuh koler sedikit membaca Quran, kata tapi sugih dia di sana kena. Nah adapun seandainya banyak membaca Quran, sugihnya di sana. Nah adapun di sana di akhirat itu lawas, itu kekal. Kata sama di sini. Di sini paling gada 60, 70 itu gen bonus, jakanya hendak. Jakanya masih itulah hidup di tahun itu. Ada juga nang 30, 35, 40, 50 mun kayak kita ini sama mun 40, 45 sama setahun 2 tahun aja lagi kan ya kalah. Jadi untung benar orang nang bisa belajar Quran tuh untung benar. Tapi kalau seandainya kita tuh ada bisi keluarga nang bisa bapadah, atau kita nang si keluarga nang bisa tadi kah, yang kita nang bisa membaca Quran tuh dilajariakan, jangan kada dilajariakan lah, lajariakan. Nah lawan juga nang kada bisa jangan supan. Apa nang disupanakan? Apa nang disupanakan? Allah tuh tahu aja lawan kita, Allah tuh lawan kita. Lawan mulia kita nih. Jika belajar Quran tuh gawian mulia, pekerjaannya mulia.
Insyaallah apalagi disepanakan ya kalau abajar khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Sebaik-baik kamu ya Nabi, sebagus-bagus pekerjaan kamu wahai umatku ya Nabi, ta'allamal Qur'an. Orang nang belajar Qur'an lawan orang nang maajarkan Al-Qur'an. Nah, itu dalilnya tuh. Sebaik-baik gawian, sebaik-baik pekerjaan belajar Qur'an. Itu. Sampai-sampai ujar guru dahulu, buktikan. Carikan aku bukti ujar Sidin. Apa nang bisa mengalahkan orang nang belajar Quran? Apa buktinya Jasidin? Seandainya ada dalil, mana dalilnya nang bisa mengalahkan Quran? Adakah Jasidin? Ada. Nah itu Bang. Itu Bang. Mudah-mudahan kawat lah. Mudahan kawat kita terbaca Quran. Mudahan. Seandainya kada kawat jua selambar, setengah lambar. Seandainya kada kawat jua setengah lambar, balang seayat sehari kata Bapak. Anu jarulun ikro aja ada jadi masalah juga. Nya baik aja juga. Nya kaknya salah lah kata Bapak. Nya orang nang belajar nih. Orang nang belajar Quran tuh salah pun kada jadi masalah karena belajar. Karena belajar. Begagamatan ya kalau segin bian ulun gin kadang bisa juga salah-salah juahan. Ngaran sudah muntung nih sudah model anu nih kandal-kandal sudah ya kalau lah lain kayak kanakan tuh nanti 76 tahun 10 11 12 tahun tuh mulutnya masih nyaman kayak ulun ini aku sudah kaku-kaku juga sudah mulai tanda Tuhan ya tanda Tuhan mudah-mudahan ingat ya Allah mudahan ingat nah ngaran kita nih tanda Tuhan itu Bang tanda Tuhan mudah-mudahan ingat mudah-mudahan artinya sudah aneta sudah uzur ya Allah mudah-mudahan ingatan kita biar ingat bahwa nih kita nih pacang kada lawas lagi gitu ya kalau beratan nih kita nih kada lawas lagi juga sudah setahun enggak lagi 2 tahun enggak 3 tahun enggak lagi nangaran waktunya sampai itu ya kalau lah nah sudah sampai itu apalagi nang dicari kita duit kita nang kita kumpulkan tuh kah ada kau dicari lagi anda kita ambil orang buka lah kita dikubur umpamanya kita ambil mana duit kunang bahari nya buka orang nah tapi kata kayak itu juga kata kayak itu yang kita perlukan tuh bukan duit atau bini bungas kata kayak itu yang kita perlukan tuh amal kita nang bahari kayak apa amal kita nang kita ulah dahulu tuh nah itu nang kita perlukan lawan amalnya harus juga bujur harus juga ikhlas karena Allah Ta'ala ada boleh kata ikhlas lah apa jam baca Quran juga tak dikisahkan apa rabbatalin lil Quran wal Quranu yang anuh berapa banyak orang yang membaca Quran tetapi itu Quran melaknat bagi yang membaca. Kenapa jadi kayak itu jadi gerak? Karena kada ikhlas. Quran tuh hanya sampai di gargar, hanya sampai di tenggorokan inya tapi kada sampai ke hati. Membaca Quran kada bujur-bujur karena Allah Taala. Nah itu masalahnya. Karena hendak dipandang orang kah? Karena hendak mencari gengsi kah? Karena hendak dipandang berilmu kah? Kan banyak nang kayak itu. Mudahan kita kada kayak itu nah. Mudahan kita tuh niatnya bujur-bujur karena Allah Ta'ala. Ini Quran kena bermanfaat kena di sana. Pasti bermanfaat sampai-sampai di guru kisahkan bahari. Ujar Sidin, kalau hendak menjadi hafiznya Quran, bujur-bujur karena Allah Ta'ala. Orang nang hafiz Quran itu nang diperlukan kena pas mati aja Sidin. Mun di dunia ini kena perlu lagi. Nang diperlukan tuh pas mati. Nah itu nang paling perlu kena. Itu nang paling perlu apa aja mami syafi'in manzilatan. Tidak ada yang bisa menyelamatkan yang lebih hebat daripada Quran. Jadi Quran ini karena yang menyelamatkan kita karena pas kita mati. Nah itu yang bagusnya. Jadi masa andai kita ada niat hendak menghafiz Quran, hendak menghafal Quran bujur-bujur niatnya, kada perlu kita hendak mempamerkan kurang atau menampai-nampaikan kada perlu kita nyoba niat seorang aja di rumah. Niat membaca Quran, juga menghafal Quran, nah selesai. Esok pulang baca Quran, niatnya kayak itu pulang. Sengaja aku niat membaca sekalian menghafal juga Quran. Nah esoknya sama pulang kayak itu sampai 7 kali. Nah kalau sudah 7 kali, walau sekali niat pun nggak ada jadi masalah lagi udah. Yang penting sudah 7 kali. Nah itu insyaallah ya. Orang yang niat menghafal Quran tuh gini, insyaallah diutus akan Allah Taala malaikat masuk ke dalam kubur kita melajarinya sampai hafal itu Quran. Namun sudah hafalnya mana? Menang sudah itu orang insyaallah apabila hafal Quran. Itu bang lah orang yang menghafal Quran lah biar kada kawa kita memakaikan akal.
kadakawa kita makaikan kemampuan. Jadi bujur-bujur kita niatakan mudah-mudahan ditolong oleh Allah Ta'ala untuk bisa menghafal. Banyak aja orang yang di luar menghafal Quran sekian tahun dihafal, tetapinya sudah lewat pada tahun-tahun yang lalu hilang Quran tuh. Kada kawa dihafal lagi, kada ingat lagi, banyak nggak kayak itu. Nah, adapun seandainya kita hendak bujur-bujur niat menghafal Quran, bujur-bujur niat minta tolong Allah Ta'ala, minta tolong lawan sidin. Mudah-mudahan ditolong kau menghafal Quran, kayak itu jadi niatnya. Mudah-mudahan kawa kayak itu begamatan kita ya, karena ulun gin belajar aja begamatan kita. Nah, sampai sini aja gini lah biar mudah-mudahan dengan berkah ini kitab sifat 20 kita seberataan dikuat-kuat dan ditambah-tambah iman jua lawan Allah, iman jua lawan Rasulullah. Mudahan hati kita nang kadap, nang gelap, mudah-mudahan dibuka akan, dimasukkan nur, dimasukkan ilmu, yang ilmu itu mudah-mudahan senantiasa sampai di matinya kita berataan, dan mudah-mudahan kita kabul hajat dunia wal akhirah dan selamat jiwa dunia wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa rahmatan fil akhirah ya rahmatan fil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.